Sikor Adi Blok by Khopcha Botlabari Amsayo Bubagra Bir Bikromni Shenkrakni Logishong Bisi Shara Nuitiba Umoni Chakra Fulungti Debbarmani Nogo Thangwi Kek Rawi Bubagra Bir Bikromni Azaimani Shalno Palakya YTF ni Working President Prosmit Debbarma 19 August sini hani bubagra Bir Bikrom Kishur mani kono nasai masal sungtini bin nasai masal no rugoi sini agi sini bubagra Bir Bikrom ni amolni sini sipai kesamni sini nana Fulungti ne rotini sung phai bini agini bini mukumu rongno kisa muido khairi na hinoi sungtini sini bubagra ni bad ne tui sung kek ti phekya sung kono kek ra rekya sung jotona phai tini bona rigenai katal disa katal kani oi sung kono kek ra lekya Hingga sung abono bisingo sung saramu sungo sini bubagra Bir Bikrom sini asuk raja kebangmani bisingo bo ekdom most powerful ekdom tamnani joton sai kahamko ngo tongmani raja tongmani bo nadi sini nana bini busai dabra borok jesmoy second world lungfru saina bai apor borok sini bubagra Bir Bikrom bo sini tipra hoite tipra hasno hoite state rifles namka o state rifle ni tinini mukumo I kosini nana bai thang tongo hingga bini mukumo no sung tebo mane kathang khaina bagoi sung tinini ro phailakya hingga agi ni jugo to sung sini bubagra rok bufuro asai bufuro thui sung abo bebak saimiya sung saimano sudu 184 raja tongo hinoi hingga suno bufuro raja asai ya kintu agi je asuk bisre bisi lai thane government nok sini rajani asaima salokno ba thiman salokno amto he celebration khalaijakya hingga sung tabok tipra motha tipra hastebo phaimani ya gulo Sungmuka hingga sung tabuk bisi burum no sini amo hai sini raja rongni asaima sal bongni thima sal abo hai din rogo sung celebration khairi tongo tama hindi sini bubagra Bir Bikrom ni sini tipra haste bo kwbangma bini obodhan tongo bo nadi tamba hindi education no bo education dik dia bo kwbangma wansugoi sini MBB college rok nini tabuk central university sini ko tipra university abo tomorok abo hai kwbangma tabuk ngo tongo Debbarma nogo bo amdi he kwbangma education bai bo kwbangma school college abro ghai sram kulangkha hingga borong hai mukumu taburam di ko pulasingang singibil tongmani sini arotulani birkhung tabuk teisa sung hai kipil manpika sini bubagra ni mongoi abo sini bubagra Bir Bikrom ni mongoi hingga tabuk ko tamhinani ayengo sunamura o tuijilik tabuk abo nirmohol hini sijago amo hairok mane kwbangma mane bini mukumu mane tamhinani amsiki snam kulamkha bo mane sabaya hasi sabaya Hingga sung abo tampai hindi agi je lai thanai sok government rok ngai sini raja ni mukumoro na khari sokomolani abo hai mang chesta khalai tongo tam hindi ek somoyo nukjakha sini rajmala no bijra hinai bo sung suno abo hai rajmala tongai chaya abo bijra romjaknai abo ma soknai abo hai ro kwbang ma kok sawai sini rajmala sini je raja ni mukumu tongmani sung abo hai ro no bo sogoi